To, dak neli palong ilon edon adukan along pini la biscuit apor kedamtang abiscuit longlok pu angbong pen nelitum ta nangchelang unlo, ahokpetlo, lasi la-an kevangjilang arni abangke lahai hai ahormu kedamtang ason thakthak kejorji pu abangke nelitum pen amatsi pini nelitum Karbi Anglong Women Justice Nilip aro pensi lahai kadokave aphuthak along ta nelitum tarlip dun longlo, lang longlo, lapen pachetoklo. Non pen abangke kevangjilang arni abangke lahai hai kechokche ahormu matangte apor kedamtang ahormu kejorjilang pu abangke nelitum pen amatsi dabi thiplo pen paklem longlo. Jongsi longthulok le putangte nelitum methang pensi kaike setame kiri katarlip asai ta dengponpo. Kevangjilang arni jongsi lahai ahormu kedamtang apor apot kejor thu jongsi dothukok le putangte nelitum alo ta pachetoklo, lapen nelitum along pachechaklo. Jongsi alang lahai klemthudet, jorthudet le putangte alang ke laso dukan ta bilonglo, lapen ladak pen mata kedo longji aphan nelitum abangke apor pipelo. Achiklo niphai 28 arni dak Nilip constituency along edon adukan along abang isi expiry kepartang laso ahormu longloklo, si laso ahormu kelong pen pini ladak Nilip along mate Bokajan along kedo organization ajirpo jirpi atum pen, pherangke ajirpo jirpi atum pen nelitum humri damsi alanglitum aphan kevangjilang apor abangke lason apor kedamtang mate expiry kepartang ahormu abang kevangjilang apor abang pajor longlelo lapen jongsi jordet lang pulo tangte kevangjilang apor abangke dak Nilip along abangke alanglitum aphan kulat pangpu longlelo pusi pini amei pen nelitum chedonsar pen alanglitum aphan lo pachetoklo. মোৰ দোকানতে বিস্কুট এক পেকেট অলপ এক্সপায়াৰ হোৱা হৈছিলে, দিয়া হ'ল, ভৱিষ্যতে আৰু মোৰ এনেকুৱা নহ'ব। আৰু যদি এনেকুৱা হয়, মই দোকান বন্ধ কৰি দিম।